Bonzour ankor tou dimoun. Parey nou'n vwar bomaten, i annan en kantite bann gidans, bann standar ki nou'n ganny koz lo la, ki deza bann keksoz ki nou pe fer. E bon, pe sirtou bann childminders ki anrezistre avek bann daycare operators, zot deza pe pratike sa bann keksoz. Zis nou pe ankouraz zot pour mentenir sa standar oubyen ogmant en pti pe bann standar. Me i annan bann gidans osi ki nouvo, ki nou'n koz lo la. E sa ki mwan mon pou prezante, i bann keksoz ki en pti pe nouvo. E nou konnen i annan en bon pe challenge avek bann keksoz ki nouvo, ki nou pa abitye fer, me selman nou bezwen sey nou mye pour nou kapab sey fer. Parey nou'n dir, nou dan en new normal, napa nanryen ki parey nou ti abitye fer. I annan keksoz ki, parey nou pe dir, vreman challenging, e petet zot pou santi zot en pti pe fristre letan nou pe koz lo sa bann keksoz, akoz zot pa abitye fer sa bann keksoz. Me selman parey nou'n ganny dir avan, nou sey nou mye pour sey fer en pti pe sa bann keksoz. Akoz nou bi, se pour protez nou bann zanfan, protez nou menm nou konman bann childminders, bann daycare operators, pour protez nou fanmir. Alor nou pe demann zot pour sey nou mye, pour pratik en pti pe sa bann keksoz ki nou pe rekomande. OK? OK. Enn bann keksoz ki nou pou koz lo la, se bann mezir ki nou devret met an plas letan nou vin depoz zanfan, parey dan bomaten, apre letan nou vin anmas zanfan from daycare, from bann childminding services. OK? E nou pe demande petet si zot kapab, mon konnen laplipar landrwa zot pa pe ankouraz sa paran oubyen sa caregiver pour antre anndan dan zot fasilite, non? Nou reste deor letan nou vin depoz zanfan. E nou bezwen met serten demarkasyon deor kote sa paran i pou debout letan i anmenn son zanfan, letan i vin depoz son zanfan. Nou pa, par egzanp, i tou depan zot setting. Mon mazinen kot bann daycares, zot annan en landrwa rantre, kot i pou antre, petet i debout en serten distans kot i pou kapab hand over son zanfan, me selman an menm tan, akoz la i annan serten pti, parey nou dir, screening, bann verifikasyon ki nou bezwen fer ek sa paran, nou bezwen pe kapab koz ek sa paran, ki sa lot paran osi pa pe tro tande bann keksoz, bann kestyon ki nou pe demann li, akoz i annan serten pti kestyon ki nou pe al demann, nou pou dir zot pour demann paran letan zot vin depoz zanfan dan bomaten. E nou debout sa, si en lot paran vini, petet i debout en pti pe alekar, i fer son social distancing. Sa enn ki'n vini, i debout serten distans, nou demann li kestyon ki nou pou dir zot apre. Apre nou pran zanfan. Nou demarke petet kote sa paran i vin, i debout. Si petet i annan en lavarang, petet si i pou donn nou sa zanfan kot lavarang, ki pa, serten distans ki i pa pe antre, i pa pe depas sa demarkasyon ki nou'n mete pour li rantre dan nou fasilite. Otan ki posib, nou pa le okenn lezot dimoun i antre dan nou fasilite. Apard nou ki travay la dan sa fasilite, be pour bann home childminders, bann dimoun ki reste la. E nou pa pe ankouraz okenn lezot, zot pour anmenn lezot dimoun ki pa reste la normalman dan zot fasilite. Alor nou sey met sa demarkasyon. Apre nou designate, parey nou dir, sa landrwa kot nou pou akey zanfan letan zot vini dan bomaten. Apre, letan zanfan i vini, nou pe ankouraz zot, nou pe demande ki, konman nou pran sa zanfan, nou fer li lav lanmen. Nou pran sa zanfan, nou al fer li lav lanmen. Me selman mon mazinen petet akoz nou konnen dan bomaten en pti pe hectic, letan tou paran pe vini ansanm, nou pe demann zot serten pti kestyon, paran pe degaze pour li al travay. Parey, sirtou kot bann childminders, mon krwar zot pou kapab mannyer, zot annan 10 zanfan. Letan zot pran zanfan, zot fini demann kestyon ki pou demande, zot anmenn zanfan pour al lav lanmen. Avek savon, avek delo. Parey nou pe ankouraze, nou dir savon ek delo i pli bon fason pour dezenfekte lanmen. Be parey bann daycares, mon mazinen ki annan bokou zanfan ki pe vini, si pa posib deswit pour fer lav lanmen, petet nou dezenfekte, nou annan sanitizer, nou dezenfekte lanmen zanfan, konman nou pran zanfan, apre nou kapab fer li al lav lanmen. OK? Otan ki posib, nou pe ankor dir zot, akoz i annan en kantite ledikasyon ki letan zot sorti la, zot pou bezwen al fer avek zot bann paran. Zot pou bezwen al pas lenformasyon avek zot bann dimoun ki travay ek zot dan zot servis, e zot bezwen osi al pas lenformasyon avek bann paran. Akoz zot pou, parey nou dir, paran pe ganny en kantite lenformasyon osi lo televizyon, parey tou dimoun, dan diferan format. Zot pe ganny lenformasyon, annan paran pe fer son resers, sakenn zot pe ganny en ta lenformasyon. Me selman zot konman bann service providers, bann childminders, bann daycare operators, zot osi zot bezwen zwe sa rol kot pou al edik paran lo serten keksoz. Sirtou bann standar kot zot met an plas dan zot servis, zot pou bezwen kapab kominik sa bann lenformasyon avek paran. Zot ki bezwen dir paran ki standar nou pe mentenir. Si sa paran letan i vini, i abitye antre anndan kot ou, ou ki bezwen dir li, edik li pour dir la from now on, ou pa pe antre la anndan, ou pou reste la kot sa demarkasyon. Keksoz i pou koumsa, koumsa from now on. I pa pou parey labitid. OK? E nou ankouraz menm dimoun otan ki posib pour anmenn zanfan, pour vin sers zanfan. OK? E si nou pa pe tro ankouraz bann dimoun ki pli aze pour vin anmenn zanfan, pour vin sers zanfan, kolekte zanfan, akoz nou'n war pour dir, nou, dapre ki nou'n tande, parey nou konnen sa maladi i nouvo, i annan en ta resers ankor pe ganny fer, me selman nou pe war pour dir bann dimoun ki pli aze, bann dimoun ki deza annan en maladi kronik, dyabet, kanser, li i pli an risk. Alor nou sey minimiz sa bann dimoun ki pli an risk pour vin anmenn zanfan ale vini kot nou servis. OK? So nou ankouraz preski menm paran, menm dimoun pour vin anmenn zot zanfan, depoz zot zanfan. Apre parey nou'n dir, sirtou kot bann home-based childminders, bann dimoun ki pa reste la dan sa lakour, nou dekouraze pour anmenn sitan kantite dimoun kot sa lakour, kot zanfan pe ganny veye. Akoz i poz en risk tousala pour zanfan e pour zot menm zot konman sa dimoun ki reste dan sa landrwa. Apre bann daycare operators, kot zot bann daycare facility, zot pa sipoze pe fer okenn lezot aktivite ki pa annan nanryen pour fer avek vey zanfan. Par egzanp, letan daycare in fermen, zot ti abitye fer parti, fer bann events dan sa landrwa, bann servis larelizyon and so on, nou pa devret pe fer sa dan nou servis. Nou servis daycare i zis kot pour vey zanfan. En lot pwen ki nou pou koz lo la, ki parey nou'n dir, i kapab en pti pe challenging, kot letan paran i vini, from now on, nou bezwen pe kapab demann zot serten pti kestyon. Akoz sa verifikasyon, parey nou dir, sa screening i vreman enportan pour nou, parey letan paran i vin anmenn son zanfan, otan ki posib, si sa paran, li, ankor nou bezwen al edik paran la. Si sa paran i santi pour dir son zanfan, i remarke son zanfan pa tro byen, li i bezwen tyek tanperatir, akoz konmela laplipar paran i annan termomet kot lakour, zot kapab tyek tanperatir zot zanfan avan zot anmenn kot bann childminders. Akoz pour le moman bann childminders, bann daycare operators, zot napa termomet. Petet dan lefitir, zot pou ganny en termomet pour tyek tanperatir tou zanfan ki vin dan zot servis. Sa i enn bann propozisyon, bann keksoz ki pe ganny rekomande. Me pour le moman nou pa ankor gannyen sa, nou pa ankor ariv dan sa staz. Letan nou pou ariv dan sa staz, nou pou fer zot konnen, nou pou train zot. Me bann paran pour le moman la, eksplik zot, edik zot, enform zot ki si zanfan pa byen, tyek tanperatir zot zanfan kot lakour. E si zanfan i annan lafyev ki 38 oubyen par lao 38, zot devret al rod led kot en servis lasante. Pa anmenn zanfan ki annan lafyev kot zot servis. OK? E okenn, zot devret demann paran osi, si sa zanfan napa okenn siny sentonm, par egzanp lafyev, parey nou'n dir, pe ganny latous sek, pe ganny bann siny COVID, parey nou'n koz lo la. Si sa zanfan pa pe ganny sa bann siny, sa bann sentonm. Apre, si an ka sa zanfan i la kot nou, dan nou fasilite, i malad, si an ka nou tyek son tanperatir, nou bezwen gard record sa tanperatir ki nou'n pran, oubyen bann malad. Apre, parey dan bann childminding setting, bann landrwa kot home-based childminding, si i annan bann lezot manm fanmir osi tou ki pe malad, ki pe pran tanperatir, nou bezwen gard record. Apre gard record, si sa dimoun i malad osi tou, bann manm fanmir, si zot malad, akoz si i annan okenn ka, nou bezwen come back to zot pour demann zot tou sa bann lenformasyon. Alor, i enportan ki zot gard record sa bann lenformasyon. Si zot kapab dokimante pour gard record, akoz si i annan en case, par egzanp, nou pou tourn back kot zot pour demande lekel ki ti malad, konbyen letan i ti malad, si sa dimoun ti annan, ti pe ganny lafyev, bann keksoz koumsa. E nou bezwen make, konmsi sa lenformasyon i bezwen available pour nou kapab share avek lotorite lasante si zot ganny demande. Savedir zot bezwen pe kapab monitor manm fanmir osi tou, avek zot menm, avek bann zanfan tou. Apre, en keksoz ki enportan ankor, se pour zot gard record prezans bann zanfan ki vini, toulezour, bann zanfan ki ti la dan fasilite toulezour, mon mazinen bann daycare zot pe fer sa. Bann childminders, mon pa konnen si tou pe fer, bann daycare i fer. Si zot bezwen kontinyen fer, e bann childminders osi tou, zot gard record tou zanfan ki ti la sa zour. E bann staff osi tou. Pa zis lo zanfan, lo staff osi. Tou bann staff ki ti la sa zour. Akoz si i annan en ka ki arive apre, ankor nou pou go back lo bann lenformasyon, nou pou le konnen konbyen dimoun ki ti la sa zour, lekel ki ti la, lekel staff, lekel zanfan ki ti la. Tousala i bann lenformasyon ki zot pou bezwen garde from now on. Akoz parey nou'n tande, sa pandemik pa ankor fini li. Nou pa ankor klir konmsi pou dir nou napa e nou Sesel pa pou gannyen ankor sa pandemi okenn ka. Nou an gran risk parey nou'n dir. Sanmenm sa ki nou pe met an plas tou sa bann mezir prekosyon, prevansyon, bann mezir sirveyans, akoz nou ankor an risk pou ganny okenn ka i kapab arive. E nou, nou bezwen pare, vizilan. Nou bezwen met an plas tou nou bann keksoz. Wi? Mon'n sote? Ah, ok. En lot keksoz ki nou pou koz lo la en pti pe, nou'n tann bokou lo izolasyon. Dan sa bann dernyen letan la, lo televizyon, toultan pe koz lo izolasyon, sant izolasyon. Izolasyon i plizoumwen en landrwa ke nou servi, nou separ dimoun ki malad avek dimoun ki byen. Me dan nou landrwa, dan nou fasilite, nou konnen nou pa pe kapab al fer, sepa, en landrwa izolasyon as such, konmsi dan child minding oubyen dan daycares. Me selman, i enportan ki petet nou kapab deziny en landrwa, nou dir, par egzanp, dan bann daycare operator, daycare facilities, petet si en zanfan i malad, si en zanfan i tonm malad, letan i la kot nou, nou pe dir, bann ki ti malad, zot pa ti devret vin la. Me bann petet ki malad letan zot in la dan lazournen. Petet sa manrmay konman in konmans malad, sirtou si i pe ganny sa bann siny COVID parey nou'n koz lo la, si nou annan en ber kot nou pou met dan en pti kwen, nou met sa zanfan dan sa ber, ziska ler, e deswit nou pou call son paran, nou pou enform paran pou vini deswit pou vin sers zanfan, e nou kapab call 141 osi tou ki si i annan keksoz pou fer avek COVID, si nou krwar i annan bann siny sentonm COVID. Nou kapab servi en ber dan en pti kwen kot nou met sa zanfan, ziska ler nou pou transport li pou li ganny servis lasante, swen lasante. Oubyen bann childminders, petet si zot annan en lasanm, petet, ki zot kapab servi pou met sa zanfan malad. Menm i kapab en staff osi tou. Si sa staff i tonm malad letan i pe travay la, nou bezwen separ li avek lezot. Ok? Zis en fason separ sa ki malad avek sa ki byen, dan sa moman ki sa malad in arive la. E si i annan okenn zanfan malad, dimoun malad dan zot fasilite, okenn malad ki'n arive, nou bezwen swiv prosedir pou nou kapab dezenfekte sa landrwa kot nou'n servi pou izol sa zanfan oubyen sa dimoun malad. Nou bezwen swiv nou bann prosedir dezenfekte parey nou'n koz lo la avan. E si i annan en ka COVID ki ganny konfirmen dan zot fasilite, par egzanp, i annan en staff oubyen en zanfan ki'n ganny konfirmen i pozitiv pou sa maladi COVID, nou bezwen ferm sa, tou fason Lotorite Lasante pou ferm sa servis deswit. Ok? I pou ganny fermen e nou pou bezwen swiv, sorry. Nou pou fermen e nou bezwen swiv gidans avek Departman Lasante, ki mannyer pou dezenfekte sa landrwa, e nou bezwen swiv gidans lo kan ki nou pou reouver nou servis, nou fasilite. E pa zis nou ki pou deside. Letan i annan en ka COVID ozordi, kekfwa nou dir la mon'n fini netwaye, mon'n fini dezenfekte, demen mon kontinyen business as usual, mon kontinyen pran mon zanfan. Departman Lasante pou travay avek zot, e pou enform zot, pou travay pre avek zot. E petet i annan serten staff, serten dimoun ki pou bezwen ganny mete an karantenn, pou bezwen annan tou sa bann tracing, lekel bann dimoun ki first contact, second contact, parey nou dir. Tou sa bann prosedir pou vin an mars la, si an ka i annan en ka COVID. E pa zis zot pou deside ozordi, demen mon pou reouver mon servis. Ok? E en lot pwen ankor ki kapab vin en challenge pour nou, nou konnen en ler bann zanfan kan annan bann pti malad, e menm ki pa bann pti malad, en ler bann malad ase grav, ki bann paran i still anvoy zanfan kot bann childminders, kot bann daycare operators, ki zot malad. I annan i vin avek latizann. Be nou, nou pe rekomande ki si zanfan i malad, i pa devret vin dan zot fasilite. Menm en staff ki malad osi tou, pa devret vin dan zot fasilite. Zot devret ganny zot sick leave, parey bann paran. La en lot lenformasyon enportan ankor ki zot bezwen al pase ek zot bann paran. Si zanfan i malad, pa anmenn zanfan dan zot fasilite vey zanfan. Zot bezwen al rod sick leave e dokter i devret donn zot kantite sick leave pour kapab reste avek zot zanfan. Zot pa kapab anmenn zanfan malad dan zot fasilite. E staff malad osi tou, i bezwen kapab ganny son sick leave pour li reste, pour li pa vin dan ou fasilite. E nou bezwen fer sir ki tou dimoun i vizilan pour okenn siny sentonm. E si i annan, Parey pour zafer evakyasyon, si i annan en dimoun ki malad dan zot fasilite, letan i malad, parey nou dir, nou pou met li dan sa pti landrwa kot nou'n servi pour izolasyon, e nou pou fer fason, fer bann prosedir, speed up prosedir pour sa dimoun ganny tire pli vit posib dan zot fasilite. E bann dimoun ki malad, ki zanfan, ki staff, i pa devret, parey mon ti pe dir avan, i pa devret retournen ziska ler in byen e in ganny son clearance avek son dokter pour li kapab retournen. OK? Apre i enportan pour, parey mon dir, pour monitor bann zanfan ki pa pe vin dan zot fasilite. Par egzanp, nou pe kit attendance, parey nou'n dir, nou gard rekord prezans. Si i annan en zanfan petet 2, 3, 4 zour i pa'n vini, sa paran pa'n dir nou nanryen li. Zis nou war li pa'n vini. I enportan ki nou rode, petet nou kontakte sa paran, nou rode ki pe arive avek sa zanfan. Si sa zanfan i malad. Akoz i posib sa zanfan i pe ganny serten siny ek sentonm, serten keksoz ki pe ariv li, ki kapab relye, annan lefe lo lezot zanfan oubyen lezot staff dan ou servis. Alor i enportan pour zot kit kontak ek zot paran, pour rode letan nou'n war 2, 3 zour sa zanfan pa'n vini, ki pe arive ek sa zanfan. Petet i kapab annan en pti maladi ki li, sa zanfan, sa paran pe reste ek li, i ganny son sick leave, me selman si letan nou'n rod sa lenformasyon, nou krwar i en keksoz relevan pour ed nou, pour nou konnen ki aksyon nou pou pran. Sirtou ki bann keksoz ki kapab afekte nou servis an zeneral. E petet letan nou pe call osi, nou kapab dekouver sa zanfan in travel, in al en landrwa, paran in zis pran zanfan i ale. Tousala i enportan, akoz sa history of travel la, i pou vreman, vreman enportan pour nou kapab gannyen. E travel i pa zis pour sa zanfan, sa paran, e si i annan lezot manm fanmir osi tou ki'n travel, tousala i annan en lefe. Alor i enportan ki nou pran byen sa bann history travel. Apre, parey bann landrwa, sirtou parey daycares, ki annan bokou plis staff, petet zot kapab fer, devlop en plan kot si an ka bann staff i malad, en staff, de staff i malad, ki mannyer zot pou fer? Akoz petet zot pa anvi ferm zot servis. Me selman si i annan dimoun petet ki zot in idantifye konman bann dimoun potansyel ki annan leksperyans avek vey zanfan, petet nou kapab donn zot serten training, basic training, ki si an ka nou staff i malad, nou kapab rod sa dimoun pour vin kouver dan nou servis. Me selman bann childminders ki malad, zot pou bezwen ferm zot servis, akoz zot pa pou kapab, akoz i annan zis zot ek en asistan. Alor bann childminders ki malad, zot pa pou kapab kontinyen donn zot servis. Zot pou bezwen fermen. OK? OK, sa bann guidelines ki nou'n koz lo la, i annan dan zot pack tousala. I annan guidelines nimero 9 ki koz en pti pe lo sa screening ki nou dir kot nou pe fer sa bann verifikasyon. I pe koz en pti pe lo sa depoz zanfan, vin anmas zanfan, guidelines nimero 9, guidelines nimero 3, i pe koz lo sa size izolasyon, guidelines nimero 3, 3B, 3A izolasyon, 3B, bann zafer zanfan malad, staff malad parey nou'n dir. Guidelines nimero 3C, lo kote pour monitor bann labsans dan zanfan, dan staff osi tou. Mon krwar sanmenm. Sanmenm. Si zot annan okenn kestyon, nou ava esey reponn zot kestyon otan ki posib.